Индикәа Даҭикәа-иԥа Шьынқәба аԥсадгьыл дапатриот иаша анырҳәон рҩыза наунагӡа абзиараз ҳәа иаҳәаны аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц азы иааиуаз аибашьра аветеранцәа. Аиашазы, иара аибашьра ҟалаанӡагьы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахынҭаҩынҭарақәа дрылахәын. Аԥсадгьыл ахьчара анаҭаххагьы еиԥхьхәыцрада абџьар кны иашьцәа днарывагылеит аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны. Усҟан еиҿырымкааӡацызт абаталионқәа. Индикәа Даҭикәа-иԥа далан апартизантә гәыԥ. Аибашьра аныҟаз ихы шааирԥшыз, ламысла патула дшазнеиуаз, иахьатәи аамҭа иҟоу иҵегь еиӷьхарц азыҳәан абас иҟаз ҷкәына џьабаа ибахьан. Зиднагалоз азыҳәан акы ахаан ишьҭахьҟа дцо ҳәа дыҟаӡамызт, абас еилҟьаз ҷкәына, абас иԥсҭазаара кьаҿны иахьыхҵәаз даара ҳгәы иалоуп зегьы-зегьы. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа ианалагаз инаркны џьабаа збахьоу ҷкәыноуп. Амҩахь ҳанцәырҵуаз, ҳанцоз, ҳацныҟәахьан кыҭ. Мишьна агрупп аан, зыхьаа агрупп аан, бжьык аҷкәынқәа еицыз аԥхьатәи. Иаргьы дҳацны дныҟәахьан, хаҵара, иуара, иламыс, иԥсуара зегьы убри ааирԥшуан, агәымшәара. Ауаҩы ани аибашьра ҟанаџь зегьы фырхацәаӡамызт, аха абас еизыгәдун, аӡәи-аӡәи ргәы неибарӷәӷәалак, нас аха фырхаҵарагь цәырҵуан, зегь цәырҵуан, ус фырхаҵара ицәырҵыз хаҵан даан Индикәа. Мрагыларахьтәи афронт зегь реиҳа аибашьра амца ахьшыз аҭыԥқәа зегьы рҟны дыҟан иара. Анаҩс абаталионқәа анеиҿкааха, далалоит Каскад. Уи аилазаараҿы ихы ааирԥшит игәымшәоу, агәаӷьра змоу еибашьҩы ӷьеҩны. Атрасса ахьцәырҵын, абџьар иԥшааны убра дҳавагылан, актәи аидысра дуӡӡа иҟаз Меркулатәи ахҭыс акәымкәа, Аџьыжәтәи акәын раԥхьаӡа иҟаз. Убра ибзиан, ахәымгақәагьы ҭҳархеит, иаргьы убра давагылан. Акаскад группа иахьцоз, иахьаауаз есқьынагьы даԥхьагылан, аџьабаа дуӡӡа ибеит, аиаша уҳәароуп. Аха ари аибашьра зхызгаз агәабзиарагьы уиаҟара имаӡамызт, аибашьра ашьҭахь асобытиақәа иҟаз зегьы ихы далархәуан, амилициа аангьы аусура далагеит. Уи отдельный гәыԥ ала даргьы иахьцоз уахьгьы дрыцын. Иџьабаа, аиаша уҳәозар, даара-даара аџьабаа ду ихигеит. Аибашьра аада дцеит, аха ачымазаҩрада илымшазар акәхап. Аибашьра ашьҭахьгьы акраамҭа аветеран изы аҭынч ԥсҭазаара азыгьежьразы алшара ҟамлаӡеит. Иара иԥсадгьыл шихьчац ихьчон. Гал араион лассы-лассы аҭыԥ змаз аидысларақәа зегьы дрылахәын. Маи мза 1998 шықәса рзы хәымш рыҩныҵҟа ицоз аибашьра иалахәыз агәыԥқәа руак напхгара аиҭон. Агәымшәак иакәын иара ицыз агруппа азыҳәан, ишԥарҳәо, уажә ԥсышәала ипереживание ҟаиҵон, абааԥс, аӡәы акы ихыртә. Ну, еиҳарак иара ахы даҿагылан, иара еиҳарак са исықәшәандаз ҳәа аҷкәынцәа ихьчон постоянно. Аибашьра ашьҭахь акыр шықәса Индикәа Даҭикәа-иԥа аус иуан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы, ҭакԥхықәра ҳаракыла инаигӡон инапынҵақәа. Аҭынч ԥсҭазаараҿы Индикәа Шьынқәба пату зқәыз, унеишь-уааишь ҳәа зарҳәоз хаҵан. Аҵыхәтәантәи имҩахь наскьаҳгоит Индикәа Даҭикәа-иԥа Шьынқәба. Ари макьана аԥсра ихәҭамызт, иқәра маҷын. Дынхаҩын иара даара аԥсуала, абыржәы абраҟа ҳа ҳқыҭа аҟны аԥша ааԥшын арылс-аарылсыр, иара иеиԥш еиҿкааны, ара иҟаҵаны имоу, уи ас лассы ҳәашьа амаӡам, убри аҟара дынхаҩы еиҿкаан, хкы-хкыла ашәыр имамыз егьыҟамызт, ирахә, зегь рыла аӷьараҳәа инхоз иакәын. Аӷьараҳәа иҳавагылаз, аӷьараҳәа иҳалагылаз, аха иҳамчу егьыҟам. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.